aja tai long karbi rong saramai la pen karbeng long rong saramai cingrum pet pen labang so mai long ini media akhai tum pan curu lo la pen gelang litum media pen alang li tum kiwang ajok putak bangke pini nilitum village court ke hang ningkan police se ningkan pokeng kam gior pen pini le bang so putak ichu nang deng pini tulir rong hang ka charipon a council la pen ke pini some state sarkar tum nang bachun pia putak ke nilitum song nia hin ben ta churo lo la pen so thak si non ke bang jilang nilitum traditional village council la putak si tame nilitum phan la puson thak ningarong klang pen dalang litum ninga ot kibi bipin pen nang bachun pi pon tu jia phan sin litum song ni hin pen dalang litum phan a media a hin pen alang lipan ansusi nilitum suri kachun ningri padolo la pen pachun pipon pubusi nilitum ning thelo la pen kiwang jilang la bangsu village court aputhak sitame 1954 aningkan pen apot sinona bang la bangsu modified mate la bangsu ansusi ka pami thule thojia phan nilitum kara la pen kra a hin pen yongjung alang lipan pen kaching waji phanta nilitum kachisik dolo la pen habi pinpo atum phan sitame nilitum la bangso puthak kaching wai kaching sai pon pen ko sonsi la bangso village court aputhak pachun pon pami pen karbia anglong gedu inglong asu tum an la bangso village court ga pachun pon je phan ansusi chari chalom pon je phan kaching wai je phan nilitum pini ga lai lo ilitum jong si em tha khai phan mate tum inglong asu tum to em tha khai phan jong si tum to identity nai kulum te kedam tang kedam tang aso 1937 8 November 29 March ahu bang British na claim posi 1954 aningkan bangke 8 November bangke council tum bang em ponlo laso posi council pan hasuta direction do je lage governor pangai prop tanglo hasuta direction do je notification pinang po gazette list village gazette list pinang po pulo sitame nilitum lasongni chingbai si 20 February arni bangke nitum council along aku memorandum pidam lo kasi nitum 22 February bangke songni pantanang ha si nitum chingbai dam lo chingbai dam bangke salam thi chingbai et na phia bangke 14 July abangke ne gov of kadang lo office memorandum peklang lo gazette list long peklang lo aso gazette list penateng pulunte adakta penan council pensi non bangke next notification pichunang po pusi adak bangke nang than lo asil so long bangke penang arong men kiludundi ta dokok ta hai laso dokok pulunte lahai ta kapai pilut ponje fansi council la long tum chingki dang po pusi pinamai penitum ta chepeklang pon lo lason to si traditional village council traditional village development council da prabjin pen la kena power and function mana to ini ladak tara langso sing merjeng acha taylong nilitum karapen kra cingrum pet hoklu nilitum hoklo laso village code ke 1954 pensi kiseketan pulo sitamin nilitum la karasong kaceseng ke 2015 April tarik posi nilitum karasong ceseng lo lapen 2016 arnia bangke 2016 bangke nilitum September ceklu tarik proxy ahok pet nilitum CM along lo chupidam lo memorandum chupidam lo la sopen alang li pu jak din chat sita nang ke claim pi nang ke pepling pi ajoy ne ilitum CM tuliram rong hang phan joro re un e si nilitum karjulong ke Julai laso tarik re plisi mane amendment tanglo pu sitamin nilitum galong ke atumi dik taring ko dai si arni si la mobile penelong sita theklong lo la pen nilitum hala sorni tan pri langsu
nelitum rong asar atum laso village council traditional village development a council puthak alangli tuliram rong hang akehai te nanglitum rong asar atum cekle mo cedamo rong asar cihungri damnot bu ajoine nelitum kan pilang so gada manisi mobile long lo dasi alangli laso mo nang kirap aputhak pinige alangli phan suri akardom chupig lo epen ilitum choro re unde ilitum amo bang nang klem pilo sitame la anchot kali alangli puthot ela traditional village development council ta nang ke papleng pigi afansi alangli phan chuningri iglo te alangli nang klem pipo pusi ning chethe par lo kardom